Phuloni Forest asaikhi atum pen Tata Mobile ihum kanghu thengpi kenepdunlong. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Karbi Anglong pen Golaghat adui ahoi along kesompon along-e along puthot karchuponthu. Phuloni LAMPS along kilik mesen pen pachunponsi BJP pen bang 13 lapen All Party Hills Leader Conference pen bang hini atum labangso kilik along chepahaidun. Mentela anat keselam bom atovar along mesen asangti kepiji aphan cheroktok arat atum pen kechingripon. Keso kechelangdamji aphan CM Dr. Tuliram Ronghang pen kerap kachohang. Adap birta kethanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Paipai niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong lakha 7 Kopili MAC constituency keparlopon Kheroni Southern Range keparlopon angkang along Chekphubong along ingnam raikom atum pen Tata Mobile ihum kanghu thengpi kenepponlong. Kheroni Southern Range ingnam raikom atum pen adap porphai 10 apor malom pen patrolling kedambom apor ahutsi Chekphubong along ihum Tata Mobile registration number AS02E9505 kepasangkok thekponlongsi ingnam raikom atum pen semi adung an palidamsi labangso kanghu thengpi thekponlonglo. Southern Range Forest Ranger Mohon Tisso pen pachinipon ateng ke, kedamtang Paipai niphai 21 arni ingnam raikom saikhi atum pen patrolling kedambom ahut pensi labangso Tata Mobile abang thengpi kanghuji aphan kebor-iponlo. Bonsitame lapu ingnam raikom atum pen ketudun pakajoksi labangso Tata Mobile ketevar abang lapen ari sangho atum abangke labangso Tata Mobile aphan ut kangbupsi katruplo. Lapen labangso Tata Mobile athak along sitame lapu thengpi aphan kepatupon abangke itasi athaksi thappon hupsi ador keso sugun thengpi kanghuji aphan sitame kebor-iponlo pusi pachinipon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. এইটো মানে আপোনাৰ আজি বহুদিনৰ পৰা আমি খবৰ পাই আছিলোঁ, এনেকে চোৰাংবিলাকে ওপৰত কেতিয়াবা বোলে আপোনাৰ এই কি কয় শুকান খেৰ ঢাকি বা কেতিয়াবা এনেকে বিস্কুট কণ্টেইনাৰৰ গাড়ী লৈ যোৱা বুলি তেনেকে এখন মানে খবৰ পাইছোঁ। তাৰপিছত আজি হঠাতে তেনেকে ইনফৰমেশ্যন পালোঁ, তেতিয়া মই নাছিলোঁ, আজি আহি আছিলোঁ ঘৰৰ পৰা। আহি থকা অৱস্থাত মই প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰক ফোন কৰিলোঁ, কৈছোঁ কি আছোঁ মই ঘৰতে বুলি কোৱাৰ কাৰণে মই কৈছোঁ অলপ চাই দিবিচোন, আৰু মই ষ্টাফকো পঠাই আছোঁ বুলি কৈ। তেতিয়া আপোনাৰ প্ৰায় 10টামান বজাত চেংবং এৰিয়াত AS02E9505 নামৰ এখন টাটা মোবাইল, মানে ওপৰত ইটাৰ টুকুৰা, তলত মানে কাঠ ভৰ্তি, মানে সৰবৰাহ কৰা তেওঁলোকে ধৰা পেলাইছে। তাৰপিছত ইতিমধ্যে গাড়ীখন আমাৰ অফিচলৈ অনা হৈছে। সেইখিনি। ইতিমধ্যে আৰু এটা কথা জানিব বিচাৰিছোঁ, প্ৰায় তেনেকৈ কাঠ, চোৰাং কাঠ লৈ গৈ আছে। আমিও তেনেকৈ ভিতৰত খবৰ পাই আছোঁ, আপোনালোকে যথেষ্ট ধৰিছে ইতিমধ্যে। কিন্তু এইখিনি ৰুধিবলৈ কিবা ব্যৱস্থা আকৌ ডাঙৰ হাতত লোৱাৰ কিবা চিন্তা চৰ্চা কৰিছে নেকি? চিন্তা চৰ্চাটো কৰিছোঁ, কিন্তু তেনেকে আমাৰ মানে কি কয়, গাড়ীও নাই, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ গাড়ী, আপোনালোকে গম পায়, আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ গাড়ী নাই। তথাপিও কেতিয়াবা মই ভাড়া গাড়ী কৰি এনেকে ডিউটি চলাই আছোঁ। এতিয়া মই ওপৰৰ মহলত দিছোঁ, তেওঁলোকে কৈছে কি কেইদিনমান ৰ'ব লাগিব, আমি লিখা লিখি কৰিছোঁ, দিম বুলি কৈছে, তেওঁলোকে কথা দিছে, দিয়াৰ কথা। ছাৰ, ইতিমধ্যে আপোনালোকে যে কাঠ যিটো লোৱা আটক কৰিছে, আটক কৰি যিটো ইয়াত অনা হৈছে, হয়, হয়। তেখেতসকলৰ যিজন লৈ যোৱা মানুহজন সিহঁতক আটক কৰিব পৰা নাই নেকি? নাই, সেইটো সময়ত মানে পলাই গ'ল বুলি কৈছে, গাড়ীখন এৰি পেলাই, মোক তেনেকে ইনফৰমেশ্যন দিলে। যিটো দেখা পাইছো, প্ৰত্যেকবাৰ আপোনালোকে যিটো কাঠখন যেতিয়া ধৰিব যায়, হয়, হয়। গাড়ীটো লোৱা নাই, কিন্তু মানুহজনক আনিব নোৱাৰে। কাৰণটো কি হয়? সেইটো মানে আমাৰ মানুহ গৈ পোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে বোলে পলাই গ'ল, গাড়ী এৰি পেলাই। সেই তেতিয়া তেনেকে গাড়ীখন লৈ অনা হৈছে আৰু। ঠিক আছে। Thengpi lo ne? Thengpi mane nelitum langlelang. Non mati. Nelitum langlelang mati. কি কাঠ মই এতিয়ালৈকে চোৱা নাই, কিন্তু এনেকে বাটাম আছে আপোনাৰ, তাৰপিছত প্লাং আছে, দেখা পাইছোঁ ফটোত, মানে মোক ফটো দিছিলে মোবাইলত। গতিকে এতিয়া অলপ চলপ আমি চাৰি জাৰি চাম কিমান মূল্য হ'ব। দামটো। ঠিক আছে। Phuloni LAMPS along kedamtang Paipai niphai 20 arni abangke kilik padoponlo. Labangso kilik along sitame BJP, APHLC lapen Congress atum pen pangrumpet pen bang 36 labangso kilik along arjapdunsi chepatedunlo. Lapen Paipai niphai 20 arni abangke labangso kilik mesen pen pajutponlo. Lapen kedamtang Paipai niphai 21 arni abangke labangso kilik angthek sitame paklangponlonglo. Labangso kilik angthek paklangpon along labangke BJP pen bang 13 lapen APHLC pen banghini atum labangso kilik along chepahai ponlo. Lapen Phuloni LAMPS along karjapdun pensi labangso kilik along BJP pen kechepahaidun bang 13 atum aphan sitame MLA Dorsing Ronghang, EM Kambora Killing lapen Phuloni VDC chairman atum arideng pen sitame karcho ajamek sitame pedopon. Kedamtang aningkan ahut Kohora, Golaghat lapen ke Karbi Anglong adui ahoi along sitame hako ateng pen longle dovet nangji pu pen longri 12 sar Habe Amei atum pen long-e longchon sitame pangni ponlo. Lapen ke penang 2023 aningkan an sitame Paipai niphai 24 arni sitame puthot longri 12 sar Habe Amei atum pen bangso long-e longchon along sitame bonta bohok horlang hora arak pen karcho asai sitame dengponthu. Phelang anta, netum chelongvet nangji, chirvet nangji, netum kai ateng kai amang dolong nangji, chukim long nangji, chorang long nangji, kethe kebor kedo nangji, kere kebor long nangji, dei nang. Longri 12 sar Habe Amei atum pen akemang pon labang ke Karbi Anglong adui ahoi along along tin along sitame long-e longchin kesom ponlapji aphansi chesik ponlo. Athe ke methang alongri, methang aphelang kachiraikomji aphan abang ke longri rongchom kesom pon akenangsot mate labang ke sitar pangthek asonlo lapen labang ke arnam pharo atum pen sitame hirjume chohang pon pen ateng pen lapen mo ove ove sitame labangso longle phelang kachiraikom thekverji aphan abang ke akenangsot do puta pachini pon. Labangso asai kedeng pon along sitame prekjam arat chari asong lapen Hemprang asong do-an sitame kacherap pachetodun petji aphan sitame longri 12 sar Habe Amei atum pen sitame choningri pedopon. Labangso ajai mek along sitame ameiphu Mirsing Teron, konchunbang Hemari Engleng, BDC sir Longsing Tokbi, apharman Babu Harsing Teron, Jujendro Engleng lapen ke kaprek prek kethe dunta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ton. Pardon. Ajak ke Golaghat lapen Karbi Anglong ahoi Kohora along lo. Dak nelitum methang ke-e kesom itum along-e longchong nelitum nangchelang iklo. Lasi non long-e longchong along nelitum banta bohot, lapen tangka hormai horthai, kardom. Pensi nelitum kardom pajir tekang. Lumbajong MAC constituency keparlo pon Devi Higher Secondary School, Mentela Polytechnic lapen Tisso Arong an kacheleng thor atovar ko-an aningkan pen lone kehingno pen rat atum pen sitame kesung chechak pon nanglo. Bonsitame non abangke CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi labangso tovar keselam pon sitame pangcheng pon bomlo. Bonsitame labangso havar along kedo cherok tok arat atum pen labangso tovar keselam pon bom along sitame ning kangsamse alam chepaklang pon. Labangso havar arat atum pen ko-an aningkan pen lone tovar kehingno pen ajoksi arlangli atum pen kechelengji aphan penang an sung nanglo. Bonsitame non kikhi bom CEM Dr. Tuliram Ronghang pen labangso havar arat aphan matha ponsi tovar keselam ponpi pangcheng pi ponlo. Bonsitame labangso tovar keselam pon along sitame arlong semen aphan kipudunji thangnat alam ave. Bonsitame lapunat sangti abang labangso atovar keselam pon along keme o-edet ajoksi ning kangsamsedetlo pusi. Lasi labangso tovar keselam pon ke aningkan ningkan mate batai batai abangke selam pon un-elo. Lasi keselam ponlo putangte mesen atovarsi selam ponvek nangpo. Lasi mesen asangti en ponvek nangji pusi rat asai klembangphu Enjoy Tisso pen pherangke athengno ningje pon. Tila kacheleng atovar. Ene ke ilitum aphan ko-an aningkan pen, puruk din pen ilitum aphan, 7-8 bosor pen nangkepipe. Aphrangsi choroji neli, ilitum kachinghon sir, Dr. Tuliram Ronghang sir aphan nangkepithek apot. Lapen neli isi ning ke-oidam kethetan, abatai batai lo, parnisi hala kechengsi TV center along keklem ahut pensi neli inut banghini la contractor atum aphan tame pudunlo, pathikadar atum aphan pudunlo. Labangso alam sangti abangke quality pitha neli pulo, jasemet pet neli ene lapu jongjung pen pulo. Sita voiphit nanglitum mek hini pen theklongji labangso a quality ta mane ilitum hem plaster kachokori la mihi asangti, mihi asangti aduk lasonsi ta mane a quality si labangso dhalai along pi tovar. Neli pudamlo, mota asangti pinoi. Nelitum ladak atovar the-o bihek nelitum pudamde. Nelitum ko-an aningkan pen nelitum chelat longle. Isi ining karong parpiklo labangso atovar nangkeklem ke. Sita nelitum quality langdamlo je nelitum harlong, cement nelitum pudamde. Mesen si pi, sita sangti abang. Jasemet pen sangti abang aduk si pironglo. Nanglitum langpon tha media korte atum ta lam tha labangso aputhak alam jasemet pen neli ladak labangso area along a-youth lo neli. Isi alangliphan message pale kangtung. Labangso quality ahormu ma quality ahormu abang alangli chechek te mesenji. Neli nangpilo apot quality mesenlo. Kekom nai ta nelitum 5-6 bosor nelitum suli nangpo laso tovar. Lasi nelitum kematha dam. Neli jongjung elo nelitum arat la Mentila arat an tame ba TV center pen chenglok nelitum polytechnic kacharli osomar atum an tame student atum an ta reng mesenpo kedam kevang ke. Pu aphansi neli labangso nanglitum aphan contractor aphan ta choningrilo. Lapen jasemet pen RD an tha neli kachoningri abang ke CM sir aphan ta. Laso contractor komatma, laso thikadar. Akhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Kohora Chinthong Tokbi arong amekar Ramesh Tokbi asopo Amar Sing Tisso kedamtang Thare niphai 18 arni kopai kelangno ajok motorcycle pen ahireng tangrak pen kachingkoi ajok akeng abang chinglokpetlo. Jorhat Medical College along sitame chiklo jon ansi chelangponlo. Lapen puthot Guwahati Medical College along sitame chiklo jon ansi chelangponthulo. Lapen non abangke puthot hemsi chevanthudetlo. Lapen non labangso kachinglok akeng along sitame ingchin kehek dam nangji abangke apor nangletanglo. Tangka kaduri ajok non alanglitum abangke thedung kesung dokoklo. Labangso si kechelangpon ahut sitame alanglitum kechopangreng bi chainong vo do-an sitame lapen longle phelang sitame chejorlap chepadoilaplo. Non abangke avepinlo pusi chethanpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo CM Dr. Tuliram Ronghang pen nangrapvek tha pusi alangli ahin pen choningripon. Lapen komane abangphu jongsi aning keme pen kerapdunji ning hangli putangte account number 30700412109, FC code SBIN0009403, Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Neli rong Chinthong Tokbi, lapen arong asar ta neli malo. Pini news athengno neli vangji athe abangke neli kesung kedo kepho ajoine si neli news athengno kevang. Si bithek neli kevangji athe abang lalo, ilitum asar CEM sir aphan choningri kangtung, neliphan nangrap-ik tha, Dr. Tuliram Ronghang sir aphan choningriji pusi neli pini news athengno kevang. Lapen kachoningri athe abang lalo kedamtang 18 March achiklo neli sopo accident lo. Laso accident pen neli Jorhat Medical College ta cheponlo. Hadak ta chiklo jon si chelanglo. Un-e si ako neli nelitum aphan refer nangpithulo Guwahati GMC along. Haladak sitame neli mane chiklo jon si chelangponlo. Si hadak pen chelangdet pen aphi nelitum aphan release pilo, hem chevanlo. Hem chevan pen neliphan, nelitum aphan ako check up vangthu nangji putame neli cheponlo. Batai hini GMC ta cheponlo. Jorhat GMC sitame neli mane haladak ta chepon-iklo, batai thomlo check up. Non aphi abangke neli mane akeng angchin amokha keplok-ikji aphan non kepon nangji. Bithek abang neli kesung ketora thektik. Kedamtang si chelangbom ahut chainong punon, bi punon tame, longle sitame neli chepadatlo, sitame non neli kepamedetji aphan kachepadatji atovar avekdetlo, ason avekdetlo. Lasi neli sir, Karbi Anglong CEM sir, Dr. Tuliram Ronghang sir, neliphan nangrap-ikvek tha pusi pini news athengno kevang. Lapen si chelangbom ahut tame kethe keding atum tame ilitum local MAC mate education in charge, EM Richard Tokbi sir tame neli si chelangbom ahut tame nangrapdunlo, nangpi pajirdunlo. Lapen Howraghat MLA tame, akehai Dorsing Ronghang sir tame neliphan nangraplo. Lapen kaprek kaprek Forest Department, ACF atum punon ba itum Bokajan LA itum Deputy Speaker Dr. Numal Momin sir tame neliphan penang nangkerap kepi pajirdunlo. Sitame non neli kepamedetji aphan abang neli thangnat mane avedetlo, lapen kedamtang ahut don rap pusitame, jirpi jirpo sitame penang ana akorte sitame neliphan pi pajirdunlo, lasi non neli kachepamedetji aphan neli atovar kave ajoine si pini news athengno mate itum sir atum aphan choningriji si neli news athengno vang-iksi nangtum aphan kardom pajirlo. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.